Silema Caveman. Oiknis poteste chairete. Eirenikos pros filos elelythamen filoi. Paz e felicidade a todos. 各位好嗎？祝各位平安、健康、快樂。 Adanish Lushulmu. Здравствуйте, приветствую вас. สวัสดีค่ะสหายในธรณีพ้นพวกเราในธรณีนี้ขอส่งมิตรจิตมาถึงท่านทุกคน تحياتنا للأصدقاء في النجوم يا ليت يجمعنا الزمان. Salutări la toată lumea. Bonjour tout le monde. Shalom. Hola y saludos a todos. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berpisah dan sampai bertemu lagi di lain waktu. Kay pachamatna, pitapas, maitapas, rimapayas, runasimite. Audigiano. Ashuli. Namaskar. Vishe Shanti Hok. Salvete quicumque estis. Bonam erga vos voluntatem habemus, et pacem per astra ferimus. Shalom. Hartelijke groeten aan iedereen. Herzliche Grüße an alle. अस्सलाम वालेकुम। हम ज़मीन के रहने वालों की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। Chân thành gửi tới các bạn lời chào thân hữu. Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şeriflerinize hayırlı olsun. Konnichiwa, o genki desu ka? धरती के वासियों की ओर से नमस्कार. Yechidai hui en aur aganoisoid. Tanti auguri e saluti. Aibuan. Sia ni bingalela makawe, sinipisela inkonso ende. Ria dumelisa marena. Բոլոր անոնց, որ գտնվին եզերքի միքամազություններեն անցին, ողջույններ. 안녕하세요. Witajcie, istoty z zaświatów. पृथ्वीवासीहरूबाट शान्तिमय भविष्यको शुभकामना。各位都好吧，我们都很想念你们，有空请到这儿来玩。Hälsningar från en dataprogrammerare i den lilla universitetsstaden Ithaka på planeten jorden. पृथ्वी ऊपर वसनार एक मानव तरफથી બ્રહ્માંડના અન્ય અવકાશમાં વસનારાઓને હાર્દિક અભિનંદન. આ સંદેશો મળે વળતો સંદેશો મોકલાવશો. Пересилаємо привіт із нашого світу, бажаємо щастя, здоров'я і многое літа. درود بر ساکنین ماورای آسمان ها. بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. Želimo vam sve najlepše sa naše planete. ସୂର୍ଯ୍ୟ ତାରକାର ତୃତୀୟ ଗ୍ରହ ପୃଥିବୀରୁ ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡର ଅଧିବାସୀମାନଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ. Muslayo muchabantu bensieno, mukama bawemirembe bulijjo. नमस्कार. या पृथ्वीतील लोक तुम्हाला त्यांचे शुभविचार पाठवतात आणि त्यांची इच्छा आहे की तुम्ही या जन्मी धन्य हो. 太空朋友，您好，您食饱未？有闲就来阮家坐哦。Üdvözletet küldünk magyar nyelven minden békét szerető lénynek a világegyetemen. నమస్తే, తెలుగు మాట్లాడే జనముల నుంచి మా శుభాకాంక్షలు. Milí přátelé, přejeme vám vše nejlepší. नमस्ते, कन्नडिगर ಪರವಾಗಿ ಶುಭಾಶಯಗಳು. सब लोगों ने मारो राम राम पहुँचे, हमें अठे राजी खुशी हाँ, तुम्हें उठे राजी खुशी रह जाओ. Hello from the children of planet Earth.